Well, in our studies in John's Gospel, we've reached John chapter 11. در مطالعاتمون در انجیل یوحنا به یوحنا باب 11 رسیدیم. And in John chapter 11, we read about a family who Jesus Christ loved very much. و در یوحنا باب 11 در مورد خانواده میخونیم که عیسی مسیح بسیار اون خانواده رو دوست می‌داشت. It was a family that lived in the town of Bethany, just outside the city of Jerusalem. و خانواده بودن که در شهری در خارج از شهر اورشلیم به سر می‌بردن. And there were two sisters in that family named Mary and Martha. و دو خواهر در اون خانواده به نام مریم و مارتا وجود داشتند. And we read about those two ladies in other places in the Gospels. و در مورد این دو خانم در جاهای دیگر در انجیل هم می‌خوانیم. But in John chapter 11, we also read about their brother called Lazarus. اما در یوحنا باب 11 همچنین در مورد برادرشون العازر هم می‌خونیم. And in John chapter 11, Lazarus, the friend of Jesus Christ, is very sick. و در یوحنا باب 11 العازر دوست عیسی مسیح بسیار مریض هست. And his two sisters send a message to Jesus Christ to ask him to come and heal him. و دو تا خواهرش پیغامی رو برای عیسی مسیح میفرستن که ازش میخوان که بیاد و ایشون رو شفا بده. So can we read John chapter 11 verses 3 and 4 please? بریم یوحنا باب 11 آیه 3 و 4 رو با هم بخونیم. پس خواهران العازر برای عیسی پیغام فرستاده گفتند سرور ما دوست عزیزت بیمار است. عیسی چون این خبر را شنید گفت این بیماری به مرگ ختم نمی شود بلکه برای تجلیل خداست تا پسر خدا به واسطه آن جلال یابد. So there we read that the sisters sent a message to Jesus Christ. پس ما خوندیم که این خواهران پیغامی رو برای عیسی مسیح میفرستن. And that Jesus Christ replied to the message in an unusual way. و عیسی مسیح به شیوهی غیر متعارف به این پیغام پاسخ میده. That the sickness is not for death but for the glory of God. که بیماری ایشون برای مرگ نیست بلکه برای جلال خداست. And yet as we follow the story through the chapter, we find out that Lazarus did die. و همونطور که این داستان رو در طول این باب ادامه میدیم دنبال میکنیم میبینیم که العازر میمیره. But that after his death, Jesus Christ raised him from the dead. اما بعد از مرگش عیسی مسیح ایشون رو از مرگ بلند میکنه. Now, let's just follow the story by reading verses 5 and 6. بریم داستان رو دنبال کنیم با خوندن آیات 5 و 6. عیسی مارتا و خواهرش و العازر را دوست می داشت. پس چون شنید که العازر بیمار است 2 روز دیگر در جایی که بود ماند. So there's several things that we need to think about in what the chapter is telling us. پس چیزهایی هستن که بایستی در موردش فکر کنیم در مورد اینکه این باب بهمون داره چی میگه. The chapter emphasizes for us that Jesus Christ loved this family. این باب این تاکید رو بر این موضوع داره که عیسی مسیح این خانواده رو دوست می‌داشت. So it's unusual for the Gospels to tell us directly that Jesus Christ loved a particular person. این غیر معموله که عیسی مسیح انجیل بهمون به صورت مستقیم بگه که عیسی مسیح کسی رو دوست می‌داشته. So here the Bible is asking us to think about the fact that Jesus Christ had love for this family. اما اینجا کتاب مقدس به ما میگه که در مورد این واقعیت فکر کنید که عیسی مسیح این خانواده رو دوست می‌داشت. The other thing that we notice is that when Jesus Christ had the message about the sickness, he didn't do anything for 2 days. و مسئله دیگری که بهش توجه میکنیم اینه که وقتی عیسی مسیح این پیغام رو در مورد این مریضی شنید برای 2 روز هیچ کاری نکرد. He didn't immediately rush to attend to Lazarus. و به اصطلاح سریعا نرفت که العازر رو ببینه. Instead, he waited. به جاش منتظر بود. So that
Jesus Christ is deliberately making sure that Lazarus had opportunity to die before Jesus Christ went to his family. و عیسی مسیح به صورت عمدی میخواد اطمینان حاصل کنه که لازر قبل از اینکه عیسی مسیح به اونجا برسه بمیره. It's strange that Jesus Christ should do that. و این عجیب غریبه که عیسی مسیح این رو انجام بده. And it seems even more strange that Jesus Christ should behave like that when the chapter is telling us how much he loved the person who was sick. و همچنین بیشتر عجیب به نظر میرسه که عیسی مسیح این کار رو انجام بده وقتی که این باب ما میگه که چقدر عیسی مسیح این فردی که بیمار بوده رو دوست می‌داشت. So by waiting and allowing Lazarus to die when Jesus Christ had the power to heal him, با منتظر موندن و اجازه دادن به لازر که بمیره وقتی که عیسی مسیح اون قدرت برای شفا دادنش رو داشت، the amount of pain that family experienced was increased. اون مقدار رنج و دردی که اون خانواده تجربه کردن افزایش پیدا کرد. Maybe Lazarus was so sick that he didn't really know any difference. ممکنه لازر انقدر بیمار بوده باشه که هیچ تفاوتی رو تشخیص نداده باشه. But certainly his two sisters, who Jesus Christ also loved, had an increased amount of pain because Jesus Christ waited to visit their house. اما قطعاً اون دو خواهری که عیسی مسیح اونها رو هم دوست می داشت همون میزان درد رو تجربه کرده بودن در این موضوع. They were very worried about their brother. اونها بسیار نگران بودن در مورد برادرش. And they had sent a message to Jesus Christ. و اونها پیغامی رو به عیسی مسیح فرستادن. And so they were expecting Jesus Christ to come. و بنابراین اونها انتظار داشتن که عیسی مسیح بیاد. But they knew their brother was very sick. اما اونها میدونستن که برادرشون خیلی بیماره. So they were hoping that Jesus Christ would come in time before he died. پس اونها امیدوار بودن که عیسی مسیح بیاد قبل از اینکه ایشون بمیره. So they had a mixture of worry and of hope. پس یک گونه ای از آمیخته ای از نگرانی و امید در اونجا در جریان بود. They were worried about their brother, but they were hoping that Jesus Christ would come. اونها در مورد برادرشون نگران بودن، همچنین امیدوار بودن که عیسی مسیح میاد. But when their brother died before Jesus Christ arrived, their hope was lost. اما وقتی که برادرشون مرد قبل از اینکه عیسی مسیح برسه امیدشون رو از دست دادن. So they experienced a greater pain coping with the man's death. پس یک درد بیشتری رو با مرگ این مرد تجربه کردن. A pain which Jesus Christ could have prevented by arriving earlier. یک دردی که عیسی مسیح میتونست با زودتر رسیدن این درد رو مانعش بشه. So we think that that's a difficult thing for us to understand. ما فکر میکنیم که این چیز دشواری است برای ما که این رو بفهمیم. And in fact, some of the people who witnessed those events in the city where the family lived said, well, this man has healed many people. Surely he could have healed Lazarus if he'd arrived in time. و بسیاری از اون آدما که این رو توجه کرده بودن که میدونستن خب این مرد آدما رو شفا میده، میتونست زودتر برسه قبل از اینکه این مرد بمیره. But Jesus Christ had indicated that something different needed to be thought about. اما عیسی مسیح فکر میکرد که چیز متفاوتی بایستی برش تفکر بشه. And he indicated that when he replied to the message saying that this sickness was for the glory of God. و این رو نشون میداد وقتی که با این پیغام پاسخ داد که این بیماری برای جلال خداست. That the increased suffering was going to achieve a greater purpose. که این رنج اضافی داره میره به یک هدف بزرگتری نائل بشه. We know that sometimes we experience suffering in our lives.
ما میدونیم که بعضی مواقع ما در زندگیمون رنج میکشیم and God is able to help us with our suffering. و خدا قادره که ما رو با رنج هامون کمک کنه. And sometimes God acts and releases us from our suffering. و بعضی مواقع خدا عمل میکنه و ما رو از رنج هامون نجات میده و آزاد میکنه. But sometimes it seems that we continue to suffer and continue to have problems. اما بعضی مواقع ما این گونه به نظر میرسه که ادامه میدیم به رنج کشیدن و ادامه میدیم به مشکل برخوردن به مشکلاتی. And sometimes then we have to experience that because God has a greater purpose to come out of our suffering. و بعضی مواقع ما نیازه که این رو تجربه کنیم چرا که خدا یک هدف بزرگتری داره که از اون داخل اون رنج ما این هدف بیرون میاد. And that was the case in this incident in John chapter 11, that there was a greater purpose that came out of the sufferings that this family endured. و این موضوعی هست که در یوحنا باب 11 هست که این هدف بزرگتری رو درون این رنجی که تا این حد عمیق بوده وجود داشته. And that's the same pattern that we see in the life and work of Jesus Christ himself. و این همون الگویی هست که ما می‌بینیم در زندگانی و کارهای عیسی مسیح خودش. Jesus Christ really loved this family. عیسی مسیح واقعا این خانواده رو دوست می‌داشت. But God really loved his son, Jesus Christ. اما خدا واقعا پسرش عیسی مسیح رو دوست می‌داشت. And yet God asked his son, Jesus Christ, to suffer in a terrible way. اما همچنان خدا از پسرش عیسی مسیح خواست که به گونه‌ای بسیار وحشتناک رنج بکشه. And God did that because it was the only way to provide salvation. و خدا این رو انجام داد به خاطر اینکه این تنها راه بود که نجات رو مهیا سازه. And the suffering of the Lord Jesus Christ achieved a greater purpose in God's plan. و رنج کشیدن سر عیسی مسیح به هدف بزرگتری در برنامه خدا ملحق میشد. And sometimes in a smaller way the same pattern repeats in the life of believers. و گاهی مواقع به شیوه کوچکتر همین الگو در زندگانی ایمانداران هم تکرار میشه. God allows us to suffer in order to achieve a greater purpose. که خدا به ما اجازه میده که رنج بکشیم برای اینکه به هدف بزرگتری نائل بشیم. And sometimes in that way believers in a small way enter and share the sufferings of Jesus Christ. که بعضی مواقع ایمانداران به شیوه کوچکتر به اشتراک میگذارن اون رنج کشیدنی که عیسی مسیح درش بوده. So in this chapter there is more than one end being achieved by the suffering. پس در این باب بیش از یک انتها هست که بهش با این رنج کشیدن بشه رسید. There is a greater demonstration of the power of salvation through the work of Jesus Christ. یک نشان بزرگتری از قدرت نجات از طریق کارهای عیسی مسیح در اینجا وجود دارد. There is also assurance for Jesus Christ about his own resurrection. همچنین یک اطمینانی در مورد عیسی مسیح در مورد رستاخیز خودش هم در اینجا وجود دارد. And there is also an even more powerful witness to the enemies of Jesus Christ and to the people. و همچنین یک شاهد قدر و قدرتمندی به عنوان گواهی عیسی مسیح و مردمان در اونجا بوده. By raising a fully mature man from the dead towards the end of his ministry. با بلند کردن فردی کاملا بالغ از مرگ تا انتهای وزارتش. Jesus Christ was really challenging those people who refused to believe in him. عیسی مسیح واقعا به چالش میکشید اون آدمایی رو که انکار میکردن که بهش ایمان بیارن. God and Jesus Christ were going to the furthest extent
to try and help people change their attitude and to believe. خدا و عیسی مسیح به قدمی بزرگتر برمی داشتن که به آدما کمک کنن که بتونن اونها به عیسی مسیح و کارهاش ایمان بیارن. And in order to make that witness and to demonstrate God's power and glory, then this family suffered a little bit more than they might otherwise have done. و به خاطر اینکه این شاهد رو این شهادت رو این گواهی رو به انجام برسونه و اون رو بزرگتر بسازه نیاز بود که این خانواده رنج بکشن. So this chapter has something to tell us about the way in which God sometimes uses suffering. پس این باب چیزهایی رو شامل میشه در مورد اینکه خدا گاهن در مورد رنج کشیدن ما به شیوه های دیگر عمل میکنه. Now, if you think back to some of the things that we thought about last week, اگه برگردیم به بعضی چیزهایی که ما هفته گذشته بهش پرداختیم. The previous time when Jesus Christ was in Jerusalem, the Jews accused him of blasphemy and tried to kill him. بار آخری که عیسی مسیح در اورشلیم بود، یهودیان بهش توهین کردن و تلاش کردن که اون رو بکشن. And the place that the family with the sick brother was close to Jerusalem. اون محلی که اون خانواده و اون برادر ناخوش احوالشون بوده به اورشلیم نزدیک بود. So when Jesus Christ received the message but didn't travel, then his disciples thought that it was because there was a threat of death if Jesus Christ went to that area. وقتی عیسی مسیح یک پیغامی رو دریافت کرد اما سفر نکرد، این پیغام به اصطلاح به ناحیه بزرگتری پیچیده میشد. They thought that Jesus Christ hadn't answered the message in case if he went to that area he was killed. اونها فکر می‌کردن که عیسی مسیح به این پیغام پاسخ نداده، چرا که اگر به اون ناحیه میرفت کشته میشد. But after waiting for 2 days, Jesus Christ said he was going to go there. اما بعد از اینکه برای 2 روز منتظر بود و ایستاد، عیسی مسیح گفت که به اونجا میره. And the disciples reveal what they're thinking in verse 8. و شاگردانش افکار خودشون رو در آیه 8 بیان میکنه. They say, but last time that you were there, then the Jewish leaders tried to stone you. You know, are you sure you want to go there? که بهش میگن که بار آخری که اونجا بودی یهودیان میخواستن سنگسارت کنن، آیا مطمئنی که میخوای دوباره به اونجا بری؟ So we can read Jesus' answer to that in verse 9, please. و میتونیم پاسخ عیسی مسیح به اون رو در آیه 9 با هم بخونیم. عیسی پاسخ داد: مگر روز 12 ساعت نیست؟ آنکه در روز راه رود نمیلغزد، زیرا نور این جهان را میبیند. So Jesus Christ says, well, the sun is shining for 12 hours and you can walk easily when it is light. عیسی مسیح میگه که خب آفتاب برای 12 ساعت میتابه، پس تو میتونی راحت وقتی نور هست راه بری. But we also remember that Jesus Christ had described himself as the light of the world in both John chapter 8 and John chapter 9. اما ما همچنان به یاد میاریم که عیسی مسیح خودش رو به عنوان نور جهان در یوحنا باب 8 و 9 توصیف کرد. So he's not just talking about the light of the sun, he's drawing a pattern with himself as a light that was only going to be available for a limited time. ایشون در مورد نور خورشید صحبت نمیکنه، بلکه داره یک الگویی رو به عنوان نور داره بیان میکنه در اینجا. But what he was indicated was that the control over that time did not lie with the Jewish leaders. اون چه که ایشون بیان میکرد اینه که کنترل کردن در اون زمان تحت نظر رهبران یهود نبود. In the same way as God has set the time that the sun shines on different parts of the earth, به همون شیوهی که خدا اون زمانی که خورشید در قسمت‌های مختلفی از زمین به تابه رو معین میکنه، that God had set the time that the work of Jesus Christ would continue.
که خدا اون زمانی که کارهای عیسی مسیح ادامه پیدا کنه رو مشخص میکنه. So he would go anywhere that he needed to go to do God's will without worry. پس ایشون هر جایی که ایشون لازمه بره برای به انجام رساندن اراده خدا بدون هیچ گونه نگرانی. He knew that God was in control. He wasn't afraid of the Jewish leaders. ایشون میدونست که خدا کنترل رو در دست داره و هیچ نگرانی و ترسی از رهبران یهود نداشت. But he is also giving an indication that the time of his work would come to an end. اما ایشون همچنین این رو نشون میده که زمان کارهای ایشون داره به اتمام میرسه. The fact that there are 12 hours perhaps also reminds us that there are 12 months in a year. این واقعیت که 12 ساعت رو بیان میکنه احتمالاً به ما این رو هم میگه که 12 ماه در سال وجود داره. And Jesus Christ was in the last year of his ministry, which had begun at the previous Passover. و عیسی مسیح در آخرین سال وزارتش بود که در اون پسخ قبلی آغاز شده بود. And until he reached the next Passover at the end of that 12 months, then he would continue to live. و تا زمانی که به پسخ بعدی برسه که انتهای اون 12 ماهه ایشون ادامه میده به زندگی کردن. God had planned the time that Jesus Christ would die, and man could not change that. که خدا اون زمانی که عیسی مسیح میمرد رو برنامه‌ریزی کرده و انسان نمیتونه اون رو تغییر بده. But the Jews really need to take advantage of that period of time when Jesus Christ was still working in their lands. اما یهودی ها بایستی نیاز بود که از اون زمانی که عیسی مسیح همچنان در اون منطقه کار میکرد از اون موقعیت استفاده میکردن. And then Jesus Christ told his disciples why they were going to go near to Jerusalem. و در ادامه عیسی مسیح به شاگردانش میگه که چرا ایشون میره به نزدیکای اورشلیم. John chapter 11 verse 11 please. یوحنا باب 11 آیه 11 رو با هم دیگه میخونیم. پس از این سخنان بدانها گفت دوست ما العازر خفته است اما میروم تا بیدارش کنم. So he says that Lazarus is sleeping because Jesus Christ is aware that Lazarus has died. میگه که العازر خفته است چرا که عیسی مسیح آگاهه که العازر مرده. And Jesus Christ is going to wake him from his sleep. و عیسی مسیح میره که ایشون رو از خواب بیدار کنه. We know that the Bible sometimes uses the language of sleep about people who have died with a knowledge of the gospel. ما میدونیم که کتاب مقدس گاهی مواقع از زبان خواب در مورد کسانی که مردن استفاده میکنه. Because those people who will be raised from the dead at the return of Jesus Christ, for them their death is like a sleep. چرا که اون آدمایی که از مرگ در بازگشت عیسی مسیح برخواهند خواست برای اونها مرگ مثل خواب. And the Bible uses the language of sleep in that way about the death, particularly of believers. و کتاب مقدس از زبان خواب در مورد مرگ به ویژه ایمانداران استفاده میکنه. And we just take one example in Daniel chapter 12. There's a prophecy about the return of Jesus Christ. و ما یک نمونه از دانیال باب 12 که پیشگویی در مورد بازگشت عیسی مسیح هست رو با هم میخونیم. In Daniel chapter 12 and verse 2, it says, many of those that sleep in the dust of the earth will awake, some to everlasting life, some to shame and everlasting contempt. که در دانیال باب 12 آیه 2 میفرمایند و بسیاری از آنان که در خاک زمین خوابیدند بیدار خواهند شد اما اینان برای زندگی جاودان و آنان برای خجالت و حقارت جاودان. And so the Bible uses that idea of sleep about people who have died who are going to be raised from the dead. پس کتاب مقدس از این ایده خواب در مورد کسانی که مردند و برخواهند خواست از مرگ استفاده میکنه.
And that's the language that Jesus uses about Lazarus here in John chapter 11. و این زبانی است که عیسی مسیح در مورد العازر در اینجا یوحنا باب 11 بهش استفاده میکنه. Now, you will remember that on many occasions in the Gospel of John that we have thought about, ما بیاد میاریم در موقعیت بسیاری در انجیل یوحنا که در موردشون فکر کردیم. Jesus Christ has said something with a spiritual meaning, and people have misunderstood him because they have tried to understand it literally. عیسی مسیح چیزی رو با یک معنای روحانی و معنوی بیان کرده و آدما ایشون رو درست متوجه نشدن، چرا که تلاش میکردن که معنای تحت لفظیش رو بگیرن. And that's what happens with the disciples here in John chapter 11. و اون چیزی هست که برای شاگردان در یوحنا باب 11 در اینجا اتفاق میفته. Because the disciples say, well, if Lazarus is sleeping, it will be good for him. چرا که شاگردان میگن که خب اگه العازر خوابیده خب خوش به حالش. And John chapter 11 and verse 13 tells us that Jesus was speaking of the death of Lazarus, but the disciples misunderstood and thought he was just talking about ordinary sleep. و در اینجا آیه 13 یوحنا بهمون میگه که عیسی مسیح در مورد مرگ العازر داره سخن میگه، اما شاگردانش گمان میکردن که او به خواب اشاره داره. So let's now read John chapter 11 verses 14 and 15, please. بریم یوحنا باب 11 آیه 14 و 15 رو با هم بخونیم. آنگاه عیسی آشکارا به آنان گفت العازر مرده است و به خاطر شما شادمانم که آنجا نبودم تا ایمان آورید، اما اکنون نزد او بروید. Okay, so Jesus Christ told them clearly that Lazarus had died. عیسی مسیح با وضوح بهشون گفت که العازر مرده. And he also adds a little bit more to that greater purpose that God was achieving by allowing the family to suffer a little more. و همچنین آگاه بود از اون هدف بزرگتری که خدا اجازه داده که اون خانواده رنج بکشه با مرگ العازر. That there was going to be a benefit from that suffering for the disciples of Jesus Christ. که یک سودمندی و فایده ای از اون رنج کشیدن برای شاگردان عیسی مسیح هم وجود خواهد داشت. As we've mentioned, the ministry of Jesus Christ was drawing towards an end. همونطور که ذکر کردیم وزارت عیسی مسیح داشت به انتهای خودش میرسید. And because it was drawing towards an end, then Jesus Christ was facing a lot of hostility. و به خاطر اینکه به انتهاش داشت میرسید عیسی مسیح بسیار خصومت‌هایی رو باهاش روبرو میشد. The Jewish leaders were getting very angry and were making a lot of effort to try and destroy Jesus Christ. رهبران یهود بسیار عصبانی شدن و تلاش زیاد میکردن که عیسی مسیح رو نابود کنن. And Jesus Christ didn't have as much support as he had had at an earlier time from the people. و عیسی مسیح به اون اندازه حمایت ها که در زمانهای آغازینش از مردم داشت شد الان نداره. And so the disciples were also finding things difficult because the work of Jesus Christ didn't seem to be going as well as they expected it to. و همچنین شاگردان موضوعات رو دشوار میدیدن، چرا که راه عیسی مسیح به اون شیوهی به جلو نمیرفت که اونها منتظرش بودن. But when he went on to perform the resurrection of a mature man, then their faith too would be boosted. و وقتی که ایشون رفت که رستاخیز یک فرد بالغ رو به انجام برسونه، قیافه اونها هم متعجب شد و به حالتی تغییر کرد. Another greater good to come out of this suffering was an increase of faith on the part of the disciples. و اون چیز خوبی که از این رنج کشیدن بیرون اومد افزایش ایمان از جانب شاگردان عیسی مسیح. And it's a surprising thing that one of the most common benefits from suffering is an increase in faith.
و این یک چیز شگفت انگیز سورپرایز کننده است که یکی از سودمندی هایی که از رنج بیرون میاد اینه که ایمان افزایش پیدا میکنه. Some people say, I don't want to believe in God because I have suffered. بعضی آدما میگن من نمیخوام به خدا ایمان بیارم چرا که رنج کشیدم تو زندگی. But for faithful people, when they experience suffering, very often in the circumstances that happen, they become more aware of the presence of God in their lives. اما برای آدمای ایماندار وقتی که رنج رو تجربه میکنن در بسیار مواقع اون رنج ناشی از اینه که اونها از زندگیشون آگاه نیستن. And it's often the case that through the experience of suffering, then the faith of a believer can really grow. اما و معمولا از طریق اون رنج کشیدن ایمان اون ایماندار واقعا افزایش پیدا میکنه. And as I say, the suffering of this family at Bethany was going to help the faith of the disciples. و همونطور که گفتیم رنج کشیدن این خانواده باعث میشه که باعث شد که ایمانداران شاگردان عیسی مسیح ایمانشون افزایش پیدا کنه. And the disciples are confused by what is happening, by the way in which people are rejecting Jesus Christ. و شاگردان گیج بودن در مورد اون چه که اتفاق میافتاد و شیوهی که آدما عیسی مسیح رو انکار میکردن و رد میکردن. But they do show a wonderful loyalty to Jesus Christ despite the difficulty that they found in understanding. اما اونها یک وفاداری شگفت انگیزی رو نسبت به عیسی مسیح نشون دادن هرچند که بر علیرغم اون دشواری هایی که در اون ناحیه و در اون موقعیت تجربه میکردن. And that is a good example for us. و این مثال بسیار خوبی برای ماست. Can you read verse 16 please, Salman? آیه 16 رو با هم دیگه میخونیم. پس توما که به دوقلو ملقب بود به شاگردان دیگر گفت بیایید ما نیز برویم تا با او بمیریم. So they thought that Jesus Christ hadn't gone to the area of the family because of a fear of death. اونا فکر میکردن که عیسی مسیح به ناحیه اون خانواده نمیره به خاطر اینکه از مرگ میترسه. They perceived that death was a real possibility if Jesus Christ traveled to that area. اونا فکر میکردن که مرگ واقعا ممکنه احتمالش هست که عیسی مسیح وارد اون ناحیه بشه بمیره. But Thomas spoke for the disciples when he said, well, if he's going to go there, he'll probably be killed, but let's go and accompany him even if it means our death. و توماس در اینجا گفت که اگه ایشون داره میره اونجا پس احتمالاً کشته میشه، پس بیایید ما هم همراهش باشیم و ما هم کنارش بمیریم. So they were ready to show real loyalty to Jesus Christ. پس اونها واقعا آماده بودن که اون وفاداری واقعی رو به عیسی مسیح نشون بدن. Sometimes it's difficult for us to understand how God is working. بعضی مواقع برای ما دشواره که بفهمیم خدا چطور کار میکنه. Sometimes it's difficult for us to understand the way in which God is working in the circumstances of our own lives. بعضی مواقع برای ما دشواره که بفهمیم که خدا در شرایط زندگیمون چطور رفتار میکنه. But even if we don't understand, we can still follow the good example of the disciples and show loyalty to Jesus Christ while we wait to see what God is doing. اما هرچند که ما این رو نمیفهمیم، ما میتونیم یک نمونه بسیار مناسب از شخصیت شاگردان عیسی مسیح به شیوهی که اونها رفتار کردن رو به اشتراک بذاریم. So finally, Jesus arrived at the village where the family lived. بالاخره عیسی مسیح به روستایی رسید که اون خانواده درش زندگی میکردن. That was the Jews' practice to bury people very quickly after they died. و این اون فعالیت‌های یهودی ها بود وقتی که آدما می‌مردن اونها رو دفن می‌کردن. Usually they buried the person on the same day or the next day. معمولاً اونها اون فرد رو در همون روز یا در روز بعدش دفن می‌کردن. So by the time Jesus Christ arrived there, Lazarus had been in his grave for 4 days.
پس زمانی که زمانی که عیسی مسیح به اونجا رسید، الازر برای 4مین روز بود که مرده بود. And many people had come from Jerusalem to that village in order to comfort the family. و بسیار از آدما به اورشلیم و اون روستا اومده بودن برای اینکه به خانواده دلداری بدن. So there were a lot of people there when Jesus Christ arrived. پس آدمای زیادی اونجا بودن وقتی عیسی مسیح به اونجا رسید. Now the two sisters were a little bit different in character. اون دو خواهر یکم متفاوت بودن از نظر شخصیتی و هم. Martha was very active, where Mary was more patient. مارتا خیلی فعال بود، خیلی جنب و جوش داشت، در حالی که مریم صبور بود. And Martha, as soon as she heard that Jesus Christ had arrived, went to see him. و مارتا به همون لحظه‌ای که شنید که عیسی مسیح رسیده، رفت که او رو ببینه. Whereas Mary remained where she was. و مریم همون جایی که بود موند. So let's read verses 21 and 22. بریم آیه 21 و 22 رو بخونیم. مارتا به عیسی گفت سرورم اگر اینجا بودی برادرم نمی‌مرد. اما می‌دانم که اکنون نیز هر چه از خدا بخواهی به تو خواهد. So Martha says that she knows that if Jesus had been there in time, Lazarus could have been healed. مارتا میگه که اگه میدونه که اگه عیسی مسیح در اونجا می بود، الازر میتونست شفا پیدا کنه. But she also knows that if Jesus Christ asked something of God, he would receive it. همچنین میدونه که اگه عیسی مسیح چیزی رو از خدا بخواد، اون رو دریافت خواهد کرد. And Jesus said to her, your brother will rise from the dead. و عیسی مسیح بهش گفت که برادرت از مرگ برخواهد خاست. Now just look at what Martha says in verse 24. بریم ببینیم مارتا در آیه 24 چی گفت بهش. مارتا به او گفت میدانم که در روز قیامت برخواهد خاست. So Martha expresses the faith that she has learned from the Bible. مارتا در اینجا اون ایمانش رو که از کتاب مقدس آموخته داره بیان میکنه. She clearly expresses the things that Jesus Christ has been teaching. به وضوح اون چیزهایی که عیسی مسیح تعلیم میداد رو داره بیان میکنه. She is expecting a resurrection from the dead. ایشون انتظار داره یک رستاخیزی از مرگ رو. A resurrection that would take place not right away, but at the last day. یک رستاخیزی که اتفاق خواهد افتاد نه الان بلکه در روز آخر. And that last day we understand from the New Testament to be the day of the return of Jesus Christ. و اون روز آخر ما از عهد جدید میدونیم که روز بازگشت عیسی مسیح خواهد بود. But she is very clear that the hope for believers for life in God's kingdom is by resurrection from the dead. اما بسیار واضح است، ایشون بسیار واضح روشنه که اون امید برای ایمانداران که در رستاخیز از مرگ رو که عیسی مسیح براشون مهیا میسازه رو داره بیان میکنه. And that's not something that was to happen immediately, but something that had to wait for the right day in the purpose of God. اما این چیزی نیست که سریعا اتفاق میفته، اما لازمه که منتظر مان برای روز مناسبی در هدف خدا. So that's a useful confirmation of the things that we have learned from the Bible. پس این یک تاییدیه مفیدی از اون چه که ما از کتاب مقدس آموختیم. The hope of believers to overcome death is resurrection at the day of the return of Jesus Christ. که امید ایمانداران برای غلبه بر مرگ اون رستاخیز در روز بازگشت عیسی مسیح است. So now let's read verse 25, please. بریم آیه 25 رو با هم دیگه بخونیم. عیسی گفت قیامت و حیات منم، آنکه به من ایمان آورد حتی اگر بمیرد زنده خواهد شد. So Jesus Christ described himself as the resurrection and the life. عیسی مسیح خودش رو به عنوان قیامت و حیات توصیف میکنه. Jesus Christ has described himself in many ways in the course of John's Gospel.
عیسی مسیح خودش رو به شیوه‌های متفاوتی در طول انجیل یوحنا توصیف میکنه. For example, we've thought about him as the light of the world. We've thought about him as the good shepherd. برای مثال ما در مورد ایشون در مورد نور جهان و چوپان خوب فهمیدیم. And here he describes himself as resurrection and as life. و در اینجا همچنین ایشون خودش رو به عنوان قیامت و حیات توصیف میکنه. And the reason that he does that is because the only hope for resurrection is through belief in Jesus Christ. و دلیل اینکه این رو انجام میده اینه که تنها امید به رستاخیز از طریق ایمان به عیسی مسیح. And the only hope for life that is real life, life that is not restricted by mortality, is faith in Jesus Christ. و تنها امید برای زندگانی که یک زندگانی واقعی هست، یک زندگانی که محدود توسط فناپذیری نیست، ایمان به عیسی مسیح. And therefore, if somebody believes, then they will live even though they have died. و بنابراین اگر کسی ایمان بیاره اونها زندگی خواهند کرد هرچند اگر مرده باشه. They will live in the time when Jesus Christ raises the dead. اونها در زمانی که عیسی مسیح از مرگ بر اونها زندگی خواهند کرد در زمانی که توسط عیسی مسیح از مرگ برخیزند. So what Jesus Christ says really just agrees with what Martha had said in verse 24. پس اون چه که عیسی مسیح در اینجا گفت در واقع اتفاق نظری هست و یک موافقت هست با اونچه که مارتا در آیه قبلش ابراز کرد. But then Jesus Christ expands his teaching further. و در ادامه عیسی مسیح تعالیمش رو بیشتر توسعه میده. Could you read verse 26 please? بریم آیه 26 رو با هم بخونیم. و هر که زنده است و به من ایمان دارد به یقین تا به ابد نخواهد مرد. آیا این را باور می‌کنید؟ So that's a strange question. این یک سوال عجیب غریبه. Do you believe that whoever lives and believes in Jesus Christ will not die? آیا ایمان دارید هر کسی که زنده است و ایمان میاره به عیسی مسیح نخواهد مرد؟ Well, Lazarus was a man who believed in Jesus Christ and he had just died. و لازر مردی بود که به عیسی مسیح ایمان داشت و مرد. 4 days earlier he died. 4 روز قبل ایشون مرد. So what does Jesus Christ mean? عیسی مسیح منظور چی بود؟ Now there's an interesting thing in the Greek language that the New Testament was written in. یک چیز جالب در زبان یونانی هست که عهد جدید بر اون اساس نوشته شده. That the idea lives and believes is written not as 3 words but as 1 word. که این ایده زندگی کردن و ایمان آوردن نه به عنوان 3 کلمه نوشته نشده بلکه در یک کلمه گنجانده شده. It's brought together as one expression. که توسط یک اصطلاح به همدیگه متصل شده. And the implication of that is that if you believe you live and if you don't believe you never live. و مسئله این موضوع اینه که موضوع مفهومی که میخواد بیان کنه اینه که اگه ایمان بیاری زندگی خواهی کرد اما اگه ایمان نیاری زندگی نخواهی کرد. You know that the Bible describes people who do not believe as if they were already dead. ما میدونیم که کتاب مقدس آدمایی که ایمان نیاوردن رو توصیف میکنه به عنوان کسانی که از قبل مردن. It uses expressions like dead in trespasses and sins. از اصطلاحاتی مثل مرده در گناه استفاده میکنه. So it talks about people who are living a natural life as if they were just dead people because they have no faith. پس در مورد آدمایی که یک زندگانی طبیعی رو زندگی میکنن انگار که آدمای مرده بودن که هیچ وقت زندگی نکردن. But Jesus Christ is saying that anybody who is a believer lives, and they really are the only people that truly live, because you have to believe to live.
و عیسی مسیح در اینجا میگه که آدمایی که ایمان دارن زندگی خواهند کرد به خاطر اینکه اونها تنها کسانی هستند که با واقع زندگی میکنن، چرا که اونها باعث ایمان داشته باشن تا زندگی کنن. And he doesn't mean that believers will not die, because many believers have died. و به این معنا منظورش نبوده که ایمانداران نمیمیرن، چرا که بسیاری از ایمانداران مردن. But if you really live because of belief and become connected to Jesus Christ because of your faith, اما اگه واقعا بر اساس ایمان زندگی کنی و متصل باشی به خاطر ایمانت به عیسی مسیح، then you are connected to life, and your hope for a future life is secure. شما به زندگی متصل هستی و امید در زندگانی آیندت کاملا محفوظه. And that believers will, by God's grace, receive a place in God's kingdom forever, following resurrection from the dead. و ایمانداران در لطف و مرحمت خدا یک مکانی رو برای همیشه با دنبال کردن رستاخیز از مرگ بهشون داده خواهد شد. But the thought is a powerful one. If we believe, then we live. اما این تفکر یک مثلوار و مثل بسیار قوی هست که اگر ما ایمان بیاریم زندگی خواهیم کرد. And those many people who we know who have not believed have never really lived at all. و بسیاری از آدمایی که ما میدونیم که هیچ وقت ایمان نیاوردن و هیچ وقت به راستی زندگی نکردن. To have a relationship with God and with Jesus Christ, God's Son, is to start to understand what life is all about. که با ارتباطی با خدا و با عیسی مسیح به عنوان پسر خدا داشتن اون آغاز یک زندگانی هست که در واقع زندگی اصلی هست. And not to have that relationship is never really to live at all. و نداشتن اون ارتباط در واقع یعنی هیچ وقت آدم زندگی نکرده در واقع. And Martha's answer to Jesus Christ was, yes, I believe. و از پاسخ مارتا به عیسی مسیح این بود که بله من ایمان دارم. I live. I believe that you are the Christ, the Son of God. بله من ایمان دارم که تو مسیح پسر خدایی. And Martha, who had rushed to see Jesus Christ in a way that was typical of her character, و مارتا که دنبال این دوید که عیسی مسیح رو ببینه به شیوهی که شخصیتش این گونه بود، thought that her sister ought to have come as well. فکر میکرد که خواهرش هم خواهد آمد. So she sent a message to Mary saying that the master has come and he is asking for you. و پیغامی برای مریم فرستاد که بگه که استاد رسیده و دنبال تو میگرده. Jesus Christ had not yet entered the town. He was just approaching. عیسی مسیح هنوز وارد شهر نشده بود، داشت بهش نزدیک میشد. Martha had gone to meet him before he entered the town. مارتا رفت که ایشون رو ببینه قبل از اینکه وارد شهر بشه. And when Mary had the message from her sister, she was in a hurry to also go to that place to meet Jesus Christ. و وقتی مریم این پیغام رو از خواهرش دریافت کرد، ایشون هم عجله کرد که بره عیسی مسیح رو در اون مکان ببین. But the people who had come from Jerusalem to comfort the family didn't know where she was going. اما مردمانی که از اورشلیم اومده بودن که به خانواده تسلی بدن، نمیدونستن ایشون داره کجا میره. So they assumed that maybe she was going to the grave where her brother was buried to weep there. اونا فکر میکردن مثلا احتمال داره ایشون رفته داره میره به سر مزار برادرش، جایی که در گوره که گریه کن. And so they follows her to weep in the same place. پس ایشون رو دنبال کردن که اونها هم غمگین باشن و به اصطلاح سوگواری کنن در همون مکان مشترک. But of course she leads them to Jesus Christ. اما البته که ایشون داشت به سمت عیسی مسیح میره. We read verse 32, please. بریم آیه 32 رو با هم دیگه بخونیم. چون مریم به آنجا که عیسی بود رسید و او را دید، به پاهای او افتاد و گفت سرورم اگر اینجا بودی برادرم نمی‌مرد. You notice she said exactly the same as her sister Martha.
می‌بینیم که ایشون هم مثل خواهر مارتا همون چیز رو گفت. They're the same words that Martha said in verse 21. که همون کلماتی که مارتا در آیه 21 به کار برده ایشون. So they both sisters have the same idea. پس هر دوی این خواهرها یک ایده مشترک داشت. And both of them are struggling to understand why Jesus Christ did not come and heal their brother. و هر دوشون دارن تلاش میکنن که بفهمن که چرا عیسی مسیح نیومد و برادرشون رو شفا بده. So now can you read verse 33 please? آیه 33 رو با هم دیگه میخونیم. چون عیسی زاری مریم و یهودیان همراه او را دید، در روح برآشفت و سخت منقلب گشت. So Jesus Christ saw her crying and he saw the Jews crying and he was troubled himself. عیسی مسیح گیوزاری اونها رو داشت نگاه میکرد، داشت میدید که یهودی ها هم دارن گریه میکنن و از این مسئله ناراحت شد. The idea in the Greek language is that he was greatly troubled. یک ایده در زبان یونانی این گونه بیان شده که واقعا منقلب شده. And it shows us the compassion that Jesus Christ had for the suffering of others. و به ما این رو نشون میده، اون شفقت و مهربانی که عیسی مسیح برای رنج دیگران داشت. Even though he knew that in this case that suffering was achieving something greater. هرچند که اونها میدونستن که در این روز اون رنج به چیزی بزرگتر تبدیل خواهد شد. And perhaps he was also troubled by the difficulty that people had in believing. و همچنین ایشون حتما با اون دشواری هایی که مردم در ایمانشون داشتن هم دست و پنجه نرم می‌کرد. Last week we noticed the complete faith that Jesus Christ had in his Father. هفته گذشته توجه کردیم به اون ایمان کاملی که عیسی مسیح به پدرش داشت. That complete faith allowed him to cope with every circumstance in life and to be obedient. و اون ایمان کامل بهش اجازه داد که در هر شرایطی در زندگیش بتونه باهاش سازگار باشه و عبودیت و اطاعت خودش رو حفظ کنه. But often our suffering is made worse because we don't have the same kind of faith that Jesus Christ had. اما گاهن رنج کشیدن ما وضعیت بدتر میکنه، چرا که ما اون ایمان که عیسی مسیح داشت رو نداریم. We experience a lot of anxiety and trouble in our minds. ما دشواری ها و نگرانی ها و مشکلات زیادی رو در ذهنمون تجربه میکنیم. Because we don't wait for God in faith. چرا که ما ایمانوار منتظر خدا نمیمونیم. So Jesus Christ was perhaps also troubled because of the difficulty that men and women find in showing faith. همچنین عیسی مسیح احتمالاً دچار موضوعاتی شده به خاطر اون دشواری هایی که زنان و مردان در نشون دادن ایمانشون داشتن. So Jesus Christ asked them to show him the grave. پس عیسی مسیح از اونها پرسید که گور رو بهش نشون بدن. And when he arrived there, Jesus Christ himself wept. و وقتی به اونجا رسید عیسی مسیح خودش هم گریه کرد. For Jesus Christ, there must have been a lot of things that he was thinking about. برای عیسی مسیح ممکنه چیزهای زیادی بوده باشه که داشته در موردشون فکر می‌کرده. He was thinking about the suffering that men and women experience. اونها داشتن در مورد اون رنجی که زنان و مردان داشتن تجربه می‌کردن رو ایشون داشت در مورد اون رنج فکر می‌کرد. And the fact that because we are mortal, then unless Jesus Christ returns, we will all die. و این واقعیت به خاطر اینکه ما فناپذیر هستیم تا زمانی که عیسی مسیح باز نگرده ما هممون میمیریم. So he was weeping for the situation in which men and women find themselves. پس ایشون داره نگرانه و اشک میریزه به خاطر وضعیتی که زنان و مردان درش وجود داره. Weeping for his close friend who had died. اشک میریزه برای دوست نزدیکش که مرده. But weeping perhaps also because he appreciated just how necessary his own death was to answer the problem of sin and death. و همچنین شاید داره اشک میریزه به خاطر توجه به اینکه این ضرورت داره که خودش هم بمیره به خاطر پاسخی به مشکل مرگ. And the Jews noted how much Jesus Christ loved the person who had died. و یهودی ها هم توجه کردن به این مسئله که چقدر عیسی مسیح اون مردی که مرده رو دوست می داشت.
and they wondered why Jesus Christ had not been there to heal him. و اونها تعجب میکردن که در مورد اینکه چرا عیسی مسیح اونجا نبوده که ایشون رو شفا بده. When Jesus Christ came to the grave, he found it was like a cave with a big stone on the front. و عیسی مسیح به اون قبر نزدیک شد و فهمید که مثل یک غاره که یک سنگی جلوش رو گرفته باشه. Now, we said that one of the things that was going to be achieved through the suffering of this chapter was reassurance for Jesus Christ. و یکی از اون چیزهایی که در ابتدای این بابش گفتیم اون اطمینان حاصل کردن عیسی مسیح بود. And we can notice a similarity with the death of Jesus Christ. که میتونیم شباهتایی رو با مرگ عیسی مسیح در اینجا با هم ببینیم. This is exactly the type of grave that Jesus Christ was placed in after his crucifixion. این دقیقاً همون نوع از قبری هست که عیسی مسیح بعد از مصلوب شدن درش افتاد. That he was placed in a cave and a big stone was rolled over the entrance. که ایشون در یک غار و قرار گرفت و یک سنگ بزرگی دهانه اون رو پوشانده بود. Jesus Christ commanded that the stone should be taken away. عیسی مسیح دستور داد که این سنگ بایستی برداشته بشه. Which is exactly what happened on the third day following the death of Jesus Christ. این دقیقاً اون چه بود که در سومین روز در مرگ عیسی مسیح اتفاق افتاد. That God commanded that the stone should be taken away and some angels rolled it out of the way. که خدا دستور داد که اون سنگ بایستی برداشته بشه و فرشتگانی اون سنگ رو برداشتن. But Martha says, well, don't take the stone away. اما مارتا بهش گفت خب اون سنگ رو بر ندار. My brother has been dead inside for 4 days. The smell will be very bad. که برادر من برای 4 روزه که اونجا مرده و بوش خیلی بد خواهد بود. And then can you read the answer of Jesus Christ in verse 40, please? بریم در آیه 40 پاسخ عیسی مسیح رو با هم بخونیم. عیسی به او گفت مگر تو را نگفتم که اگر ایمان آوری جلال خدا را خواهی دید. Jesus Christ said, didn't I tell you to believe and that you would see the glory of God? عیسی مسیح گفت که مگه بهت نگفتم که اگه ایمان بیاری جلال خدا رو میبینی. Which takes us all the way back to verse 4 and the first thing that Jesus Christ said when the sisters requested that he go to that place. و همون چیزی که sorry brother, could you please repeat that part? Yeah, that takes us back to the words that Jesus said in verse 4. این ما رو به کلامی که عیسی مسیح در آیه 4 گفت برمیگردونه. The first thing that Jesus Christ said when he had the message to come because Lazarus was sick. اولین چیزی که عیسی مسیح گفت به خاطر اینکه اون پیغامی که براش رسید که لازر مریضه. That the sickness was not for death, the sickness was for the glory of God. این مریضی برای مرگ نیست بلکه برای جلال یافتن خداست. And now he's speaking again about the glory of God. و دوباره در مورد جلال خدا صحبت کنیم اینجا. That Jesus Christ knew from the beginning of this incident what he was going to do. و عیسی مسیح از همون ابتدای این موقعیت میدونست که چه اتفاقاتی میفته. And so they took the stone away from the grave. پس اونها سنگ رو از دهانه قبر برداشت. And Jesus Christ prayed and said, Father, I thank you that you have heard me. و عیسی مسیح دعا کرد و گفت پدر تو را شکر میگویم که مرا شنیدی. And in verse 42, I know that you always hear me, but because of the people who are here, I have said it that they might believe. و در آیه 42 ادامه داد که من میدانستم که همیشه مرا میشنوید، اما این را به خاطر کسانی گفتم که در اینجا حاضرند تا ایمان آورند که تو مرا فرستاده ای. So remember that we also said that one of the things that would be achieved through this incident was a witness to just who Jesus Christ was. و بیاد بیاریم اون چرا که گفتیم که یکی از موضوعاتی که در این موقعیت وجود داشت اینه که یک شاهدی، یک گواهی باشه برای اینکه عیسی مسیح کیه. That he was an even more powerful witness to Jesus Christ. که ایشون یک شاهد بسیار قدرتمندتری بود برای عیسی مسیح. And it would strengthen the faith of the disciples.
و ایمان شاگردان رو تقویت کرد. It would help some of the people to believe, و باعث میشد که آدما هم ایمان بیارن. and it would challenge the Jewish leaders who refused to believe in Jesus Christ. و به چالش میکشه رهبران یهود رو که انکار میکردن که به عیسی مسیح ایمان بیارن. And after Jesus Christ had prayed, he called out with a loud voice, Lazarus, come forth. و وقتی که عیسی مسیح دعا کرد با صدای بلند به عیسی بانگ در داد که لازر بیا بیرون. And Lazarus came out of the grave. و لازر از قبر بیرون اومد. Now, you remember we spoke when we thought about chapter 10 about the good shepherd. به یاد میاریم که وقتی در مورد باب 10 در مورد چوپان خوب نیک صحبت کردیم. And one of the things that Jesus Christ said was that his sheep listen to his voice. و یکی از چیزهایی که عیسی مسیح گفت این بود که گوسفندانش به صدایشون گوش میدن. And here is an illustration of the same principle. و اینجا هم دوباره همون اصول رو داره بیان میکنه. That Lazarus, even though he was dead, was a faithful member of the flock of Jesus Christ. که لازر هرچند که مرده بود همچنان یک عضو ایماندار از خانواده عیسی مسیح بود. And he heard the voice of Jesus Christ and obeyed and was brought back to life. و ایشون صدای عیسی مسیح رو شنید و اطاعت کرد و به زندگانی بازگردانده شد. And it also illustrates for us the teaching of Jesus Christ about resurrection. و همچنین به ما نشون میده تعالیم عیسی مسیح رو در مورد رستاخیز. We've thought about an important piece of teaching in John chapter 5. ما در مورد یک قسمت مهم از تعالیم در یوحنا باب 5 فکر کردیم. When Jesus Christ spoke about the resurrection that would happen when he returns. وقتی که عیسی مسیح در مورد رستاخیزی که اتفاق میفته در زمان بازگشت صحبت میکرد. And in John chapter 5, it's verse 28 and 29, please. و آیه 22 تا 29 یوحنا باب 5 هست با هم دیگه میخونیم. و پدر بر کسی داوری نمی کند بلکه تمام کار داوری را به پسر سپرده است تا همه پسر را حرمت گذارند اما گونه که پدر را حرمت می نهند. زیرا کسی که پسر را حرمت نمی گذارد و پدری که او را فرستاده است نیز حرمت ننهاده است. آمین آمین به شما میگویم هر که کلام مرا به گوش گیرد و به فرستنده من ایمان آورد حیات جاویدان دارد و به داوری نمی آید بلکه از مرگ به حیات منتقل شده است. آمین آمین به شما میگویم زمانی فرا میرسد بلکه همکنون است که مردگان صدای پسر خدا را میشنوند و کسانی که به گوش گیرند زنده خواهند شد. زیرا همان گونه که پدر در خود حیات دارد به پسر نیز عطا کرده است که در خود حیات داشته باشد و به او این اقتدار را بخشیده که داوری نیز بکند زیرا پسر انسان است. از این سخنان در شگفت مباشید زیرا زمانی فرا میرسد که همه آنان که در قبرند صدای او را خواهند شنید و بیرون خواهند آمد آنانی که نیکی کرده باشند برای قیامتی که به حیات می انجامد و آنانی که بدی کرده باشند برای قیامتی که مکافات در پی دارد. Okay, so it's verse 28 and verse 29 there that particularly speak of the resurrection on the return of Jesus Christ. که در آیه 28 و 29 به صورت ویژه در مورد رستاخیز و بازگشت عیسی مسیح صحبت می‌کنه. Jesus Christ said, people in the graves will hear his voice. عیسی مسیح میگه که در مردمان آدما در گور صدای ایشون رو میشنون. And those who hear will come forth. و اونهایی که میشنون بلند خواهند شد و جلو خواهند اومد. And in John chapter 11 that's exactly what happens. و در یوحنا باب 11 این اتفاقی است که دقیقاً میفته. Lazarus who was dead in the grave heard the voice of Jesus Christ and came forth. لازر در گور مرده بود صدای عیسی مسیح رو شنید و بیرون اومد. So here is a confirmation of the power of Jesus Christ to raise the dead when he comes back. پس این تأییدی از قدرت عیسی مسیح برای برخاستن از مرگ هست وقتی بازگرده. So in this event God's power and glory was shown. پس در این موقعیت جلال خدا و قدرتش به نمایش گذاشته شد. The faith of men and women was strengthened. ایمان زنان و مردان تقویت شد. That Jesus Christ received an assurance that God would raise him from the dead in the same way that Jesus Christ had raised Lazarus.
که عیسی مسیح هم اون اطمینان رو دریافت کرد که خدا ایشون رو از مرگ بلند میکنه به همون شیوهی که عیسی مسیح لازر رو از مرگ بلند کرد. And we receive an assurance that if we die before the return of Jesus Christ, that he will call us out of the grave at his second coming. و ما هم همون تاییدیه رو دریافت خواهید کرد که همونطور که عیسی مسیح از مرگ برخاست ما هم برخواهیم خواست. Okay, well, I think we'll leave it there for this week. Thank you, Salman, for your help. You're welcome, brother. برای این هفته در اینجا اتمام میدیم جلسه رو. Thank you too. Are there any questions or anything that somebody wants to say? اگه سوالی هست یا مطلبی هست بفرمایید. Sorry, brother. Can we confirm this, that the faithful men always experience, the faithful men and women always experience the same pattern? Yes, I think so. I think you can say that faithful men and women always experience the same pattern in their lives. The details might be different for each person according to, God's wisdom and their own circumstances, but the general pattern of the experience of Jesus Christ is reflected in the life of every believer. سوال این بود که آیا میتونیم بگیم که زنان و مردان ایماندار همیشه یک الگو رو تجربه میکنن، مثل یک الگوی یکسان و مشابه رو تجربه میکنن؟ که برادر داوید فرمودن که بله، میشه گفت که همواره یک الگوی یکسان رو تجربه میکنن توی زندگیشون، اما بر مبنای خرد خدا جزئیات اون الگو متفاوت. بعد سلمان، یعنی منظور برادر داوید اینه که ایمان زن و مرد مثل همه دیگه. نه منظور این بود که زنان و مردان ایماندار همیشه توی زندگیشون یک الگوی مشابهی رو تجربه میکنن. مثلا یونس 3 روز در دهان ماهی بود و بعدش بیرون اومد. عیسی مسیح 3 روز در قبر بود و بعدش زنده شد. یا رنج هایی که کشیدن، از یوسف بگیر تا ابراهیم تا یعقوب تا عیسی مسیح، همشون یک الگوی مشابهی رو تجربه میکنن که به اون سرمقصد، اون منزل نهایی برسن. اوکی، بله اینا همین، این درس هم همین به ما میگه که به قولن کسایی که اگه ما ایمان داشته باشیم و این رنجایی که الان تو زندگی های روزمره‌مون پیش میاد، اینا همشون امتحان الهیه و اینکه ایمان ما رو میسنجه که اگه ما مقاوم باشیم و اینا رو پشت سر بذاریم به اون نتیجه‌ای که باید برسیم میرسیم. اینا همه ایمان ما رو میسنجه و ایمان ما به مسیح از یه طرف که اگر ما ایماندار بمونیم و مقاومت کنیم درسته میمیریم ولی برمیخیزیم، همون مثل آذر که ایمان داشت و برخیزانده شد. ممنون خواهر فریبا. And Sister Fariba says that it always confirms that if we in our daily life we persist and have patience with our suffering and be faithful, we will be able to pass all these issues and problems. And we also, it's okay that that's fine that we die, but we will be raised the same as this man that has been raised from the grave, and every other faithful man will be raised. That's right. That's exactly right. Yeah. بله، کاملا درسته خواهر فریب.